Hello, tuni Kuki Channel vea jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi janhi isei ban u chu hin sei kit u hitin, janhi a isei ban u ti chu Germany in hita chu amaho gamsunga G7 meeting ana um ding pen chu India invite kibol lou ding ahi tia thuphon ho ana nei tia chu ina sei u ahin, hiche chungchang ho chu hin sei jom u hitin, chulai news ho iga ve leu hen Bloomberg in hita chu Bloomberg News a ana kimu Germany in hita chu India hi G7 summit tukum a hi special guest a kikou talou ding ahi tia hi ana sei ahin. Ahinla hiche chungchang ho hi hoitah in hin sei u hitin, tuni a hi ipi bola hin vel sei u ham ti ahile, hichea hi Germany in athusei ho akinunglah kit e tia chu report mu ahi jeh a chu hin sei u ahin. Hiche G7 hi janhi kahin sei a jong chu mi tampin comment a nin dong uvin, G7 ipi kiseina ham tia jong nin dong uvin, hichea hi Group of Seven tina ahin, Group of Seven chu shortcut na chu G7 tia hi kisei ahin, aban le hiche Group of Seven lah a hi koi koi country jao ham ti ahile, hichea hi imu thei diuva kahin tahdoh in, US ahin, Canada ahin, aban le UK, France, Italy, Germany, Japan. Hiche lai a hi masanga chu Russia jong ana jao ahin, ahinla Russia in Crimea gam hita chu ana toupha phat na chu ama hi thil dihlou abol e ti tobang tah ima chu Russia hi ana pehdoh uva hita chu G8 chu G7 hung soh ahi ti jong chu neokhat ihin vel sei kit u ahin, hiche hi ipi bola tu chunga Germany ho hin athusei u ana nunglah kit u ham ti ahile, mun chom chom a media jat chom chom, Times of India ti ho, Indian media ho a jong hi tampi hita chu ana flash ahin, ana ki flash a Germany in India ahin vetda dan ahilou ahile, tu chunga India in Russia le Ukraine kiboina chungchang a India in hita chu condemn abol lou, demna anei lou jeh a chu amaho hin ana thet u ahin, ahinla India hin iti jongle hichea kadinmun hi khel pouvinge tia hi ana pang u ahin, hijeh a chu US ahin, France ahin, amaho hin ahetthem u ahin, ahivanga Germany ho hin hita chu khuti tah a India toh jong hin ichan ham khat na relation jong hi France le US banga hi ana hoi behseh lou ahi jeh a chu amaho hin demna ana bol u ahin, ahinla tua hi media jat chom chom a hita hi flash ahin bol uva ahile, amaho jong hin India hi G7 a dinga jong poimo tah country khat ahi, gam khat ahi ti hi ahin hedoh tauvin, ahilou va ahile Japan ahin, France ahin, US ahin, amaho jong hin hita chu Germany hi pressure abol u jong hi maithei ahin, hijeh a chu tu chunga Germany ho hin hita chu amahon ana so pen u, news a ana sei pen u chu ana kinunglah tauve tia jong chu mu ahin, hichea hi imu diu ahin, this is false ti chu hiche report hi dihlou hi, Germany in reject akibol e, hichea claim kibol ho hi keihon ima kabol pouve ti lang joh ahi, ahin sei kit tauve tia jong chu mu ahin, ajeh chu hiche lai G7 ho hi ihet thei diu khat chu Group of Seven ho hin atamjo pi, country atamjo pi hi democracy ahin, hijeh a chu G7 lah a jong hi democracy ahi ahile chun India jong country lah a democracy lah a jong alen loi khat ahin, hijeh a chu India jao lou a chu amaho jong hin ichan ham khat a amason thei louna diu lampi hi um kit ahin, tu le tu a kisei dan a chu ahile, hiche G7 ho jong hin pan nasatah in alauvin, G7 ho jong hi suhtam be ding, country dang dang ho jong et be ding, hiche G7 seh seh hilou dingin G8, G9 tia hi amahon expand bol ding ho jong hi plan abol jing uve tia chu ana sei uvin, France gam a hita G7 meeting ana um lai a jong chu ichan ham khat na France le US jong hin India hi koilut ding, hiche G7 permanent lah a hi koilut ding tia hi pan ana lah jing u ahin, Donald Trump in US gam ana poh lai a jong chu ama leader ana hi lai a chu India hi permanent a dinga jong hi nasatah a pan ana la a, hita chu ana koilut dih chet ahitan, ahinla COVID-19 ahung um a, hiche Afghanistan gam boina ho ahung um phat na chu ama hi apanmun ahin dalhah kit toh ahile, hita chu India jong hi neokhat ana kikangse kit ahitan, hijeh a chu India hi permanent member hithei lou ahin, atu le tu a Germany ahin, Italy ahin, ahilou le Canada ahin, amahon asei dan uva chu ahile, eiho hin expand ibol sang uvin group jat chom chom ho jong hi add u hitin, ti chu country jat chom chom ho jong hi add u hitin, eiho se hi permanent a um u hitin, adang ho hi permanent tah a, hita chu, G7 meeting a um sih le hin, special guest a, akum sih le hin kou tho te, tia jong hi ana sei uvin ahinla. Tu le tu a dinga chu France le US hin India jong hi ahithei ahile, hiche G7 group a hi jao te le tia hi ana pang e, tia chu mu ahin, Indian PM pan jong hita chu G7 hi India toh naturally align ahi tia jong hi ana sei in. Hiche hi G7 ho jong atamjo pi democracy ahin, India jong, democracy ahin, G7 policy ho atamjo pi hi Indian policy toh jong kitoh ahin, hijeh a chu India in itih laiya pat a G7 hi kisupport ahi tia jong hi ana sei ti jong chu mu ahin, hijeh a chu US le France hin adehset a amani gam teni hin India jong hi ahithei chan a G7 a hi puilut ding hi ago jing uve tia chu report mu ahin, aban le tu le tu a G7 ho jong hin India hi ipi bola adei u ham, ahilou le India hi ipi bola G7 a hi, member hi jong le akum seh a hi invite abol u ham ti ahile hiche va hi imu diu ahin, hiche article lui ho ahitan, hijong le neocha ihet theina diuva in sei u ahin, China hin hita chu CPEC ti ho ahilou le Belt and Road Strategy ho hi mangcha a Middle East langa hi nasatah a pan ala a, hita chu amahon a project ho jong hi ichan ham khat na, expand abol bol jing u. Amaho Belt and Road na kona hi country ijat ham khat jong o ahitan. Hijeh a chu China hi democracy hilou ahin. Hijeh a chu amaho hin hiche China in Belt and Road Strategy abol pen hi, hiche kimaitopi dinga hi G7 hi ana din u ahin. Hiche G7 ahung din jouva jong hi amaho hin, slogan a ana jah u chu Build Back Better World tia jong hi amaho hin ana minvo uva hiche, China ho Belt and Road ti strategy pen hi suhmit ding tia hi pan ala jing u ahin. Ningkum, hiche G7 meeting ana um laiya kana seina a ana ve ho chun ihet diu ahin. Hiche va hi China ho hin gam dang dang ho jong hi loan tampi pi apeh uva, sum ijat adei ham, country khat hin ijat dei ham ti ho hi amaho hin hita chu loan apeh uva, loan a kona chu ijat ham khat sum hi amaho hin aneh uva, akhen khat chun ahin dit jou, ahin sah jou lou teng le hin amaho company ahilou le, organization jat chom chom ho alahpeh jiu ahin. Hiche tobanga chu G7 in jong ningkum meeting ana neinauva chu, gamdang ho a kona loan peh ding ho China in apeh sanga jong tamjo peh ding chungchang ho jong ana sei tia jong chu kana seisa ahin. Tu chunga jong hi hiche ho thil themthem jeh a hi India G7 in apampai ding hi adehset in UK le France in adeipoi ti jong chu mu ahin, hiche va jong hi, article lui mama ahi kit in, hiche jong hi ningkum a ahin, Build Back Better World tia hi G7 ho in pan ala uva, tu le tu a hi Middle East lang ho jong hi amaho hin nasatah a hiche, G7 ho hin promote abol jing uve tia chu mu ahin. China in hita, Belt and Road ti, Belt and Road ti abol pen hi ahithei chan a G7 hin hiche Middle East ahilouva le European country langa hi aha lut thei louna ding ahilou le amaho hin hiche sanga, pan ahin halah louna diuva hi nasatah a amaho joh hin hiche G7 ho in pan ala jing uve ti chu neokhat ihet theina diuva tunia ihin sei u ahin, ajeh chu jan hi a chu Germany ho hin G7 hi host ana bol diu ahin, hichea hi India ki invite lou ding, special guest a kikou lou ding ahi tia chu ina sei u ahin, hijeh a, tunia hi amahon hichea hi Indian jong invite kibol kit ding ahitai ti neokhat ihet theina diuva ihin sei u ahin, tukuma hi G20 jong um ahin, G20 Group of 20 ho jong um kit ahin, hiche Group of 20 hi Indonesia gam a um ding ahin, hiche neokhat, question jat chom chom ahilou vai le exam na ho a jong hung kidong thei thil ahi jeh a chu neocha kahin add ahin, G20 ho jong hi, meeting, 2022 sunga hi Indonesia gam sunga um ding ahin, amaho hin slogan ana koi pen u chu Recover Together, Recover Stronger tia hi ana koi uve ti jong chu mu ahin, ajeh chu, exam jat chom chom a jong hiche hi ahung kidong jin, hiche G20 2022 Indonesia meeting a slogan ipi akoi uvam ahilou le slogan ipi ham tia jong hi question hung kidong mai thei ahin, hijeh a chu ihet theina diuva hiche jong hi neocha kahin add ahi ti chu neokhat ihet theina diuva, aval a G7 khel a kahin add thei ahin, tunia hi ihet them soh kei diu katahsan in, phat masa a Germany in India hita G7 meeting a ana kikou lou ding ahi ti chu ahin kou kit ding ahitai ti chu ihet theina diuva kahin sei ahin, ahinla tua hiche G7 meeting Germany gam sunga um dinga hi PM Modi hi atahsa tah a che ding ham ahilou vai le, virtual online a hita chu attend bol ding ham ti vang hi India in decision ala naipoi ti jong chu neokhat ihet be na diuva, kahin add kit ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.